kuj tsis tau 599 txheeb na. Ces lub no nws ua yooj yim kawg nkaus na, yog tias koj ua no ces koj đăng ký kiag ces lawv muab pub rau yus 500 txheeb, 500 txheeb na tag yus mus giới thiệu rau yus tej phooj ywg na, ces yus giới thiệu rau yus tej phooj ywg ces yus tau txais 100 txhiab thiab. Qhov no na kuv nyuam qhuav ua kiag tam sim no na, no yog xiab 7 hli 5 2020 thaum 8:20 na. Thaum no ces kuv twb ua no ces twb muaj ib tug phooj ywg nws twb tias nrog kuv ua no thiab ces twb 100 txheeb, kuv yuav giới thiệu tau ib tug phooj ywg nrog yus ua, yus tau 100 txheeb thiab. Ho thaum yus ua thawj thawj tus no na, thawj thawj tus no ces yus tau 500 txheeb no na. Qhov no yog ib qho uas khwv tau nyiaj yooj yim kawg nkaus li. Thaum koj ua tau li no tag ces koj yuav ib hnub koj los nias rau ntawm no, ntawm no, qhov ntawm no yus ib hnub ces nws yuav tặng rau yus li 250 đồng kim cương ntawm no ces koj los koj tuaj nias rau ntawm no thiab tuaj chứng nhận tuaj txais ntawm no na. Ces thaum koj rho nyiaj ces koj yuav tsum muaj daim thẻ ngân hàng no na, no yog kuv daim thẻ ngân hàng na. Ces yuav tsum muaj daim thẻ ngân hàng no ces koj rho kiag los hauv yus daim thẻ ngân hàng ces nws los kiag hauv xwb na. Ces qhov no kuv nyuam qhuav ua ces kuv tsis tau txaus nyiaj rho ces kuv tsis tau rho na. Thaum twg tias kuv txaus li 100 txheeb kim cương tom no ces kuv thiaj li rho los na, tom no na, tom no, 100 txheeb kim cương no na. Es cov phooj ywg nej leej twg xav ua no ces nej saib hauv kuv zaj video hauv qab qhov mô tả hauv qab ces kuv tso tus link rau hauv ces nej mus hauv mus đăng ký tạo tài khoản ces nej yuav los 500 txheeb na. Es peb sawv daws ua na, qhov no nws tau nyiaj tiag tiag na, tsis yog dag na. Yog leej twg ntseeg siab thiab leej twg xav ua no los ua, yog tsis xav ua no los ho txhob saib zaj video no thiab, rau qhov cov no yog peb cov kws nyiam ua ces peb ua xwb, vim rau qhov nws tsis poob nyiaj ces peb ua tau li cas peb yuav li ntawd na. Ces qhov no nws yeej tau tiag tiag na, qhov no, qhov no koj mus giới thiệu ib tug neeg ces yus tau li 100 txheeb. Ces thaum koj tạo tài khoản tshiab, koj đăng nhập tshiab tshiab ces koj tau 500 txheeb na. Qhov no nws yeej ua tau zoo kawg nkaus li os, ces peb sawv daws ua, ua tsis poob nyiaj ces peb ua na, ua ces nws zoo kawg nkaus li ib qho ua peb zoo rau qhov peb lướt Facebook ces nws kuj tsis tau nyiaj thiab no yom. Ces peb los mus ua, siv peb lub sij hawm los mus ua tej uas khwv nyiaj no, nws txawm tias nws tau me me los nws yeej zoo dua qhov peb ncua peb lub sij hawm los mus lướt Facebook ces tsis tau dab tsi li na, ces peb sib ua sib ua ces nws yeej zoo dua na. Yog tias nej pom kuv zaj video no nej saib nej pab like thiab chia sẻ thiab đăng ký kuv kênh na.